Amatsi nangphan nang-otlo. Ase chepathe do. Le ako ma. Ma lo la ho. Gaonbura tong kevang ma. Gaonbura tong kevang ma. Oh. Ne hem asarbura bo la ho. There nangne, therak nangne. Shiv do, Brahma Mahesh do, alam do, an do. Ma Durga do, hanang. Ar-em krung ateng ke gaonbura bon. Gaonbura aphan kachini apotsi. Nalo keso. Nalo keso. To, than to. Bang lake kok potong keso ma lo ha. Ha. To, nangthan no. To, nangthan no. Ilitum nangli rat aso, nangli det aso, nangli somar, nangli kurti keman ta nang lapu. Nangli birta chala nangthan ka nangli alam ani keplang tang abang lo hai. Nangliphan nangkebi koson ma rat le rang no nangli ningje tang lo hai. Bang dak ma. Om Namah Shivaya. Tulsi bane hai, tulsi do. Tulsi bane. Laso community Malo. Malo. Mobile video record ade. Mobile video record ade. Sandal pun apa? Sandal pun ada. Oxygen avedet po son ke. Singit tipo, singit tipo, oxygen avedet po. Bonit lo, nanglitum pini kopi aphuthak si labangso amei along kachingrum nangkoklo? Oh, kardom pu atum, neli ke he, neli ke pho abang pulo de. La Delong RCC along vanpo pu ajoine. Anke alangtum abang tovar piak along hala building hem kimtanglo. Room ni abang ke tovar theta nangji apot ridak nangji pulo, rat atum rong pho rong throk, asarpimar asarmar sarthe atum chingrum pen abang chingvai chingsailo. Pripre aphrang chingvai chingsailo. Kachingvai chingsai along, oh, chetereng noi pu nephan nangpudet, hem chipri noi pu nephan nangpudet abang pu nangpangthek-etlo. Nangcholapji, nangpathilapji pu ajoine lo. Anke ko-an athek kere si kevanpo, ko-an ta nelitum aphan nangpulaplo, lasi ko-an si kepangrumpo, nangpuriar ko-an lo kethe, nang ko-an athek kere lo kevanpo. Nangpon-e, nangpavir klungji, inut le nangtum bangkep bangkep apiso en setame ne do-an ta ne nangpavir pilapji pu aningjelo. Laso neli chor aphan pathithe aphrang, behem asor, oso aphili, chiklo jonni, hala aphan thilon. Halaso akarjong ta non la nelitum rat atum chinine ong amat. La osomar along, monit along si pu hi akarjong lutchokpo, Thankong. Amuka Minuti Rongpharpi si April aphan ta kecho, Borsing Timung aphan ta kecho, lahai alam Biswajit Teron aphan ta kecho, ho. Ne kecho dopiklo pu alam he. Do-olo, amatsi non neli hem asor la gaonbura aphan me-an kipi ajo abang ta, Teron hem okorjang abang. Lata ahir abang dotlo, laphan ta hini lutchoklo. Non ta titan thek longlo mati nanglitum. Amat nephu aphan ke la Minuti Rongpharpi si kecho. Lasi ningve ta khatara oji, atipit along ta ton ami, atipit along pene ahormu ke-en ami do pulo. Damlo, rong asor atum damlo, ton damlo, tharoklo. Anke haladak abang ke, laso ajo abang ke pale un-edetlo ton damthe amat. Puthot ajo abang ke damthulo tipit along. Hala ahok vai ingkling isi ari pi en dam-etlo. Anke akengbot hini dong damchom dolo. Lapente hala neli hem asor aphan akarjong kekok kangnang aphamri anta hadak lapu bikangtan dolo. Laso apot ke nelitum photo ta nang-uthai si vanlo, photo ta dolo. Tangte amatsi nanglitum la jothom angbong ke tonlo tu pulo, tonlotlo. Anke jothom ke ta longdun ronlo, sitame tove abang ke pura longdun loklo. Tangte la nanglitum aphan la nangkether abang komat ne? Minuti Rongpharpi. Kalang di. Kosonsi kachinep cheklo, kachinep chek abang along than ni? Chinep chek abang ke ilo hala, ahir abang dut dut atum do tove hala, Sarben Ronghang along ta hi-i akarjong lutchoklo, hala ta Thankonglo. Ha Bokolia pen kevang asarpi neli pai amat aphan ta hi-i akarjong lutchoklo, thanlo ne hem ke Delong along henlo. Delong along si do, ne hem ke gaonbura aphan kepon ke ne pulo. Lasi amatsi ke ton tu pulo, tonlo, ke tove ta nep longcheklo. Rat pensi keneplo? Rat pensi keneplo lake. Neli le nep damoi pule neli kepho abang le ketoi kali, bang rat atum aning kangsamse pensi kenep. Kopilo kepalon ke alang? Latum ke adei kiding. Kalisadhon. Kalisadhon ta. Tangte lapuson kesung nanglitum penang arji dinglo ma lapuson? Arji dingpiklo. Neli hem asor aphan ta ha Agosto 19 arni pen ta kesolo. Anke chiklo jonthom pachok pen anlo non ponpinlo. Lasi thilo te nening samdingji pulo, non ning sampikpo, ningjeveklo. Ningje ta ningjeveklo. Anke neli hem asor ke inut chor kicho phajodet amonit. Diphu eplang ke kedamde thai ave. Hala Rongpharpi Rongpi akumlin kephurji pu ahut sitame neli hem asor aphan nanghangsi banta pipo, anke lasi phur nangji pu neli hem asor si horbong arnam kepudunpo atum neli ning duk o. Non rong isi pen pilo chingvai ke nanglitum? Nelitum ke rong isi atum chingvai ke neli ke rat atum si kachinilo. Pitong biji ne neli daito kali, lake rat adaito. Tangte lapuson abangphu aphan nanglitum rong pen kopi mane dak chak thulang ma mate? Chak chelo, neli ke chak chelo. Neli abang ke ajat videtji pu neli pu thekthe sitame neli hem adung ke neli ke padolonglelo. Labanglo. Neli arong padolonglelo. Labangso arong amen ke kopilo ni ha? Borsing Timung arong. A Borsing Timung aphan amatsi chodetlo. Labangso arong along rong ko-an bak chingchetong ni? Terang arong do, Ronghang Rongpa Rongni do, Seolong Jonta do. Bang ko-an abangphu aphansi alanglitum lapuson apran ke-en lapuson nangtum kehonde kateng ko-an bak? Neli ke, neli ningtu to kolo chethan an elo pu atum anu kaprek pathan thu na.